Hola cracks, mi nombre es GMR y sean bienvenidos a un nuevo video de Subway Surf. Ok cracks, estamos acá en Subway Surf, como lo están viendo. Es un jueguito muy popular que a todos les gusta, a mí me gusta. Entonces, bueno, denme una oportunidad que yo nunca lo he jugado, entonces vamos a probarlo. Ok, un lindo imán, vamos a ver qué hay de precioso. Bueno, vamos por acá, vamos por acá. Vale, se me acabó el imán. Se me acabó. Ok. Ay, no, casi me atropello. Ok, vamos. Ojalá que le den. Quiero que revienten este video con más de 1 millón de likes. Por favor, si es que Dios lo permite, me lo pueden hacer. Ok, tenemos algo muy... Ay, prefiero jugarlo. Ok. Quiero que revienten este video con más de 1 millón de likes. Por favor, si es el único que pido. Por favor. Yo no pido nada de eso, entonces solo quiero que revienten este video más con como 100.000 likes, ok, gracias. Ojalá, es que yo soy nuevo en YouTube y ojalá que me apoyen, me den buenos consejos y todo. Bueno, es mi primera vez jugando Subway, entonces, bueno, vamos a ver. Otro imán, qué riquito, lindo imán. Uy, acá sí lo necesitaba. Sí, señor, acá yo lo necesito, güey. Uy, acá, bueno. Como les estaba diciendo, quiero que renden este like, este video más de 90 likes, ¿ok? Ay, no fue el imán, qué tonto. Ok, pero yo quiero que revienten este videito más de 1 millón, ¿ok? No menos, porque yo sé que nadie, yo sé. Y, quiero nuevos suscriptores. Quiero nuevos suscriptores porque soy nuevo. Y como pueden ver, yo recién soy nuevo youtuber. Entonces, por favor, revienten ese like. Ya le mostré mi canal de Face. Espera. A ver. No. Ahí está mi cuentita. Adiósito. Ok. No. Ahora vea como... Bueno, mi canal, hijo de puta, vaina. Bueno, no. Ok, canal. Por fin. Ok. Vea, no. Tu canal. Mi canal, véalo. Bueno, tengo 2 suscriptores y yo no subo tantos videos y ojalá que revienten este video más de... Bueno, en este último video que se fue hace un mes, es muy bonito. Tuve 3 likes, bueno, 2 likes. Ojalá que revienten este video. Bueno, vamos. Bueno, si me muero lo rápido subo para ya ganarme su confianza. Quiero ganarme su confianza, linda prechuchita. Uy, acá saltamos. Ok, gracias. Bueno, quiero que revienten este video, que suban para todos. Para mi mamá que quiere que yo haga algo muy profesional. Entonces, bueno, vamos allá. Bueno, ok, tengo 460 de oro. Perdónme, hay más, yo siempre me entré. Ok, vamos. Ay, güey, no pude. Yo como iba, bueno, me morí. Bueno. No tenemos algo aquí. Chopper. Ok, ¿qué es esto? Ok, gracias, ok, bueno cracks, y eso ha sido por hoy. Hemos grabado 4 minutos y ojalá que les guste. Apóyame con hartos likes y todo. Gracias, chao. Dios les bendiga. Ojalá, por favor, comentarios, todo. Ok. Ok. Tengo 3 partinetas. Ok, chao. Hasta la vista, crack. Y acuérdense, apoyar este video y todo con likes y todo. Chao.